semsakazweni uDozi FM kusanda ngena indaba ezibuhlungu zokuthi uKhila kanye noMpura basekho emhlabeni. Akusenani nokho nikhale nadela salani senivuma abalandeli bepiano nithambisa umphefumulo ukufa lokhu sazala kukhona namhlanje futhi kusekhona. Peace mjezi. Hola on the line ufuna ukuthini? Ya sho bese unejiki lona from imndeni ngithanda ukuthi amajita nje alale ngiqondo sibona. Ngengozana nje yemoto sengaze kuphuma umphefumulo kaKhila ka uMpura wathi bedtime stories somngcwaba ngeviki elizayo. Lento yenzeke ngathi yiphupho kodwa Nkosi labantu bahambe beyofeza amaphupho. Sengibona ngathi ukuphumelela ukufa ngoba iningi lontanga yethu ababephumelele basanda kugqitshwa isemanzi inhlabathi emathuneni. Baqinisile abadala amaguga lelize lokufele emathuneni. Thola number 2 when fifty issue Low works waseBeirut ngithi ngivalelisa abafowethu phinde ngibonge sehle kakhulu isinyembezelo thola ukuthi uKhila kawo kasekho emhlabeni thola ukuthi ushiya umndeni uzokhala kuzwe bani mabelambile babulawa indlala thola ukuthi uMpura kasekho emhlabeni thola ukuthi uKhila kawo ufolile sibali line number 3 I go by the name of Sister Black Buffet izinja zaseBeirut ngithi emergency mawulale ngoba uma ngabe sonile kuwe mdali sicela impethelele kodwa mdali kuneyinqumo sithatha ungasibuzanga thina intando yakho is so painful kanjalo nje ngamajida isiginqi sethu bekuyipiano ngabo bekudansa lonke ikasi kuze kuphume umjulukiyani kwakumnandi sijakadule kwamankonyane kusho inamba likokota ipiano kanti sebenqunquzela ukufa ifezekile intando yamaneba khola number 4 ufuna ukuthini ngalolu daba Akhina isikhathi la nomthakathi ophakeme nje zobumnandi ayidodle khona into enehlele ntwana zami Divine Grand ntwana zami mishi asona uphungule ntwana zami Divine Grand uyayibona yonke bafana abasho ezinhlizweni zenu ezibuhlungu ngiyakwazi ukuphungathekeni nazo ekushabaleleni kwamathemba ngimisa idolo uma ungaphezulu esangibekile uma abaphansi basangibekile ngiyoyifeza le ndima engiyiqalile peace bafowethu isebenzile bafowethu peace majenzi khola number 5 sivala ngawe namhlanje emsakazweni Siyabonga senkangala alungehlanga abalala ngoxola bafethu sekuyihora lezinkanyezi nokuyilapha izinkanyezi zikhazimula khona uzwide sonkondlo uma nkondlo izinkondlo mase zibhala zona zenkondlo ayi bafethu ngikhipheni emsakazweni hey le ndaba ibuhlungu bafethu le ndaba ibuhlungu bafethu